Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Комиысь гӧснечъяс. Покупатели покупают товары, которые хотели бы посылать нашим ребятам. Республикаса водзмӧстчысьяс чукӧртӧны выльвося козинъяс Донбассын олысь челядьлы. А уна йӧв сетӧ мӧс. Ну, ясно, сэтӧн колӧ рӧбитны, конечно, вот за 30 вонас мый вот колхозъясыс разрушитчисны, совхозъясыс, да, сэсся некод нинӧм сэтчӧ эз складывайт. Сюра стахановечьяс да найӧ, кодъяс ёна кольччӧны. Фермеръяс мӧвпалӧны йӧв содтӧм йылысь. Кодлы ковмис коз? Сернӧсын тӧдтӧмъяс гусялісны Айму вӧсна Ыджыд тышын погибнитӧм боечьяслӧн стела дорын быдмысь пу. Мылдін районысь мобилизуйтӧм боечьяс да доброволечьяс ыстісны аттьӧалӧм республикаын олысьяслы, мый оз вунӧтны на йылысь. Талун зонъяс дасьтысьӧны Ленинградскӧй обласьтын. Районса олысьяс чукӧртісны боечьяслы сёян-юан, лекарство, шоныд паськӧм. Чукӧртӧны и сьӧм, мед водзӧ ньӧбавны салдатъяслы медколанатор. Передаём привет большой всему Троицко-Печорскому району из Ленинградской области. Хотим передать вам слова благодарности за вашу поддержку, за вашу гуманитарную помощь, кто её собирал, кто нам её переслал. Большое спасибо, ребят. Победа будет за нами. Боечьяс аттьӧалісны и регионса веськӧдлысьясӧс колана экипировкаӧн могмӧдӧмысь. Эмбурсӧ вайисны нин налы дасьтысянінӧ. Ухтаса общественникъяс заводитісны чукӧртны выльвося козинъяс Донбассын олысь челядьлы. Акцияыс сӧмын на пансис, а карса олысьяс да овмӧс петкӧдлысьяс ваялісны нин вывті уна тор, мый вермас нимкодьӧдны зонпосниӧс. Ухтаысь миян репортаж. Выль во — тайӧ медся виччысяна гаж. Торйӧн нин челядьлы. Козинъястӧг некодӧс оз позь кольны. Со и воис мӧвп Ухтаса водзмӧстчысьяслы чукӧртны Донбассын олысь челядьлы выльвося кульӧкъяс. Социальнӧй везйын юӧрсӧ йӧзӧдісны. Шыӧдчыны кутісны пыр жӧ. Объединились, съездили на базу, купили подарки, да, необходимые карандаши. Ӧтувтчим, ветлім база вылӧ, ньӧбим козинъяс. Список серти, мый колӧ. Юмовторъяс лоасны и канцтоваръяс. Шыӧдчисны пыр жӧ и овмӧсъяс. На лыдын автотранспортнӧй котыр. Единогласным мнением всем коллективом мы решили помочь. Коллективкӧд ӧтвылысь сёрнитчим сьӧм чукӧртны. Рад пырысь ыстам челядьлы юмов козинъяссӧ. Выль воын пыр колӧ вӧчны буртор, мед кыпыд сьӧлӧмкылӧмъяс ставныслӧн вӧліны. Ӧти лавкаын сувтӧдісны кӧрӧб, кытчӧ быд кӧсйысь вермӧ кольны мыйкӧ. Ньӧбасьысьяс куш киӧн оз матыстчывны. Покупатели покупают товары, которые хотели бы посылать нашим ребятам. Ньӧбӧны тӧвар, мый кӧсйӧны ыстыны челядьлы, пуктӧны кӧрӧбӧ. Ми нимтам сійӧс бурлун дозмукӧн. Ӧдйӧ чукӧрмӧ. Бур сьӧлӧма йӧзыс миян уна. Акцияыс ӧдйӧ нималіс. Ухта кындзи козинъяс ыстӧны Мылдін, Усинск да Сосногорскысь. 200-ысь унджык нин чукӧрмис некымын лунӧн. Декабрын ставсӧ ыстасны Лисичанскӧ волонтёръяскӧд. Надежда Бушенева, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. Локальнӧй тышъяса ветеранъяс медводдзаысь шойччисны «Северное сияние» Крымса санаторийын. Сьӧм вештытӧг. Тайӧ артмис Коми Республикаса юралысьлӧн индӧд серти. 67 морт локтісны нин бӧр. Ӧні санаторийын шойччӧны 65 морт. Во помӧдз мунас нӧшта коймӧд котыр, пасйис правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь Лариса Карачёва. Сьӧмыс та вылӧ юкӧма социальнӧй удж министерствоын, юӧртӧ республикаса правительстволӧн пресс-служба. Ӧні нуӧдӧны сёрни содтӧд шойччан местаяс дасьтӧм йылысь, кытчӧ вермасны ветлыны Украинаын спецоперацияӧ пырӧдчысьяс. Казьтыштам, налы тавося ноябрь тӧлысьӧн сетсьӧ тышъясын ветеранъяслӧн статус. Таво 54 сюрс кага артмис шойччӧдны гожӧмын регионса да саридз дорса лагерьясын. Уджыс вӧлі котыртӧма тыр-бура, та вӧсна ставыс колис виччысьтӧм лоӧмторъястӧг. Та йылысь сёрнитісны челядьӧс шойччӧдӧм ведомствояс костса комиссиялӧн чукӧртчылӧм вылын. Таво удайтчис содтыны шойччысьяслысь лыд, ӧд Комилы бордулӧ вуджис «Черноморская зорька» лагерь, мый Анапаын. Главой Республики Коми Владимиром Викторовичем Уйба поставлена задача сделать работу этого лагеря круглогодичной. И сейчас эта работа, подготовка проводится. В основном это реконструкция отопительной системы. И мы надеемся на то, что в 2023 году лагерь сможет заработать в круглогодичном режиме. Медводдзаысь таво воссьылісны палатка лагерьяс. Шойччӧдісны таво и вермытӧм челядьӧс. По поручению главы в этом году провели впервые, опять же, ну, не побоюсь сказать, что, может быть, даже впервые в стране, да, ну, в Республике Коми точно, мы смогли организовать совместный отдых детей-инвалидов со своими родителями, со своими сопровождающими. Полностью за счёт республиканского бюджета более 200 семей смогло отдохнуть в течение летней оздоровительной кампании. Ну и учитывая, что Республика Коми является шефом для города Ровеньки Луганской Народной Республики, мы тоже смогли на базе «Черноморской зорьки» организовать три смены, и 323 ребёнка с Луганской Народной Республики, с города Ровеньки смогли отдохнуть в «Черноморской зорьке». Локтан воын панасны стрӧитчӧм нӧшта ӧти шойччанінлысь. Воссяс сійӧ Сыктывдін районын «Мечта» лагерь дорын. А уна мӧс сетӧ йӧв? Сергей Михалковлӧн кывбурысь юалӧм йылысь мӧвпалісны Комиысь фермеръяс семинар дырйи. Тӧдмалісны, мый республикаын эмӧсь и сідз шусяна сюра стахановичьяс, и найӧ, кодъяс ёна кольччӧны. Та подулын пуктісны мог матысса вит воӧ ыдждӧдны йӧв продукция 13 процент вылӧ. Паськыдджыка висьталас Павел Королёв. Республика могмӧдӧ асьсӧ йӧвӧн 28 процент вылӧ, а ставнас та тэчас сӧвмӧдӧм могысь таво видзисны 1 миллиард 400 миллион шайт. Таысь коймӧд пайсӧ урчитісны буретш йӧв лысьтысьяслы. Та вӧсна профильнӧй министерство виччысьӧ, мый сюрукъяс ёна кутасны водзмӧстчыны. Кыдзи пасйис Изьва районысь Ида Филиппова, кыдзи мӧстӧ вердан, сідзи сійӧс и лысьтан. Дыюрын сылӧн овмӧсын видзӧны 150 сюрукӧс. Та дырйи йӧвсӧ переработайтӧны асьныс, а вый, нӧк да рысьсӧ иналӧны районлӧн быд пельӧсын. Та дырйи овмӧсын кӧсйӧны босьтчыны весавны видзьяс, мый сӧвет кадсянь ёна нин вӧрсялісны. Мый асьнас тон колӧ рӧбитны, конечно, вот за 30 вонас мый вот колхозъясыс разрушитчисны, совхозъясыс, да, сэсся некод нинӧм сэтчӧ эз складывайт, особенно вот ме именно ас район кузя висьтала, да, но некод нинӧм эз складывайт, зарастайтӧны, конечно, зэй ыджыд сьылан, да, и вот тон прямо сьӧлӧмыд бӧрдӧ, кор аддзан сійӧс, да, тон колӧ сійӧн рӧбитны, вкладывайтны, колӧ специалистъяс, код, конечно, к сожалению, вот эз велӧдчӧны, да, тон колӧ умнӧй агрономъяс. Омӧль му да видзьясысь ӧтдор, унджык лысьтыны оз сет овмӧсъяслӧн ичӧтик нажӧтка да омӧля котыртӧм скӧт рӧдмӧдан удж, оз тырмыны специалистъяс. И позьӧ думыштны, мый аскиа луныс буретш гырысь овмӧсъяс сайын. Но Комиын медъёна сӧвмӧны ичӧтик фермаяс, мый могмӧдӧны свеж йӧвӧн ылі районъяс. Фермерство как сектор экономики вырос за год почти на 12%. Фермералӧм, кыдзи экономикалӧн юкӧн, сӧвмис таво 12 процент вылӧ. Талун фермеръяс видзӧны став скӧтлысь коймӧд пайсӧ. Мыйла тадзи артмӧ? Тайӧ видз-му овмӧслӧн дзик ӧти юкӧн, мый босьтӧ личӧдъяс веськыда федеральнӧй сьӧм кудйысь. Тайӧ кык уджтас: агростартап да семьялӧн ферма. И миян воссис нин уна овмӧс, мый вӧдитчӧ ӧнія кадся оборудованиеӧн. Та кадӧ зэв тӧдчана могмӧдны ас войтырӧс свеж да чӧскыд вӧлӧгаӧн. Сідз, стратегическӧй веськӧдлан сӧветлӧн чукӧртчылӧм дырйи республикаса юралысь тшӧктіс выльмӧдны уджтас, мый серти регионса видз-му овмӧс кутас сӧвмыны матысса вит воӧ. Сы серти Комилы колӧ могмӧдны асьсӧ яй, кольк да йӧвӧн 100 процент вылӧ. А сідзкӧ, миян фермер да сюрукъяслы ковмас ёна водзмӧстчыны. Павел Королёв, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал. Кар-районъясын эштӧдісны лӧсьыд гӧгӧртас уджтас подулын проектъяс. Сідз, Кӧрткерӧсын восьтасны скейт-парк, сиктъясын тайӧ лоӧ дзик ӧти татшӧм шойччанін. И татшӧм сикас выльмӧдӧмыс кар-районъясын таво уна. Но оз быдлаын йӧзыс колана ногӧн тайӧс донъявны, кӧнкӧ пыр жӧ и жугӧдӧны выль объектъяс. Мыйла сюрӧны сэтшӧмъяс, кодъяс оз донъявны мукӧдлысь водзмӧстчӧм да мичлун, та йылысь Наталья Муравьёва. Делали это, кстати, мы с ребятами, со школьниками. Вот. И распустил, большие такие, как косы получились красивые. Но срезали ножом. Челядьлы збыль вӧрса мойд кодь вӧчӧ ас киясӧн Ухтаысь Сергей Брусенский. Материал да фурнитура ньӧбӧ аслас сьӧм вылӧ. Та вӧсна водзмӧстчысь мастерлы гажтӧм видзӧдны жугӧдлӧм вӧчасторъяс вылӧ. Карса парк мичмӧдӧ 2017-ӧд восянь. И тані абу ни ӧти мыгӧр, мыйсӧ эськӧ эз пазӧдны ышмӧм йӧз. Дети отдыхают. Зонпосни шойччӧны, а збыль вылас дурӧны, оз тӧдны, кытчӧ вынсӧ воштыны. И на бӧрся ковмӧ век мыйкӧ дзоньтавны, чышкыны мисьтӧм гижӧдъяс. Кӧрткерӧсын «Шогсьысь мам» мемориал, татчӧ радейтӧны волыны сиктсаяс. 2020-ӧд восянь тані ёна шыльӧдісны-мольӧдісны. Вӧчисны арт-объект, лабичьяс, йӧрисны, камераяс лӧсьӧдісны, но и найӧ эз видзны. Детишки немножко разрисовали, нам ромашечки там нарисовали, что-то написали. Челядь миян мыйкӧ серпасалісны, мыйкӧ гижисны, ми сэсся мавтім да бӧр лӧсьӧдім сэті. Юӧрыс ӧдйӧ паськаліс сиктын. Ӧтияс шуӧны, колӧ патрульяс лӧсьӧдны, мӧдъяс бурджыка велӧдны челядьӧс школаын и гортын. Наша местная власть старается для нас же, для наших детей. Миян веськӧдлысьяс миян вӧсна зільӧны, миян челядь вӧсна, площадкаяс вӧчисны, а миян челядь жуглӧны, ме век найӧс ӧлӧда, эн тшыкӧдӧй. Тоже как бы не очень довольна, что, ну, разрисовывают люди, потому что у меня тоже куча детей. Меным оз кажитчы, мый рисуйтчӧны, менам аслам керкатыр челядь, и найӧ мукӧдсӧ ӧлӧдӧны тшыкӧдчӧмысь. Кӧрткерӧсын ӧні 32 камера. Полиция дугдывтӧг дӧзьӧритӧ общественнӧй ин бӧрся, а мукӧд сиктъясын татшӧмыс абу. Лӧкчимдінын ньӧбисны камера, сувтӧдасны выль площадка вылӧ. Тані спортивнӧй комплекс да ворсанінъяс восьтісны дзик неважӧн. И медводз велӧдісны татчӧс челядьӧс, кыдзи вӧдитчыны тренажёръясӧн и мый найӧ зэв донаӧсь. Администрацияын шуӧны, кор проектсӧ вӧчисны, йӧзыс отсасисны субботникъяс дырйи, сідзкӧ и асьныс кутасны дӧзьӧритны. Конечно, вот это постарше молодёжь, да, которая, ну, ни в школу не ходит, да, вот такая вот промежуточная. Гырысьджыкъяс, кодъяс школаӧ оз ветлыны, накӧд колӧ уджавны, найӧ и тшыкӧдӧны, босьтісны да лабичсӧ жугӧдісны, а вӧчны некод оз кӧсйы. Сыктывкарса активист Василий Стрекалов шуӧ, гӧгӧрвоасны ӧшыбкассӧ, кор асьныс мыйкӧ вӧчасны. Талун виччысьӧ карса нылӧс, коді тшыкӧдіс Россияса вооружитӧм вынъяслы сиӧм серпасъяс. 21 арӧса ныв гижасис серпасъяс вылас. Мышсӧ вӧчис наркотикъяс иналан ӧтуввез лавкаса операторлӧн тшӧктӧмӧн, коді кӧсйысис мынтыны. Девушка раскаялась полностью в содеянном, дала признательные показания. Ныв каитчис, ставсӧ висьталіс и шуис, деньга пӧ вӧлі колӧ. Сӧмын нажӧвитчӧм могысь мый нывка вӧчис татшӧм мышсӧ. Гашкӧ, чайтіс, мый оз накажитны. Гаражъяс камераяс абуӧсь. Йӧзыс этша ветлӧ, некод оз аддзыв. Но тайӧ лоӧмторйыс петкӧдлӧ, мышсӧ дзебны он вермы. Вандализмысь ныв вылӧ панісны уголовнӧй делӧ. Арт-объект вӧчысь донъяліс воштӧмсӧ 50 сюрс шайтӧн. Асьныс активистъяс дасьӧсь мунны нывлы воча, не накажитны. Но ӧтитор сылы ковмас вӧчны. Я хотел бы с ней поговорить, если она, ну, как бы, там, закрасит, поможет нам закрасить, мы даже краску свою предоставим. Меным окота сыкӧд сёрнитны, сійӧ кӧ мавтас ассьыс гижӧдъяссӧ, ми сылы краскасӧ сетам, ӧтлаын уджалам, мед мортыс бур туй вылӧ петас. Киров да Мичурин нима паркъяс, Строитель микрорайонын сквер, Часы дорын площадка. Таво лӧсьӧдісны вежа Степан вичко дорса площадь. Таво карса лӧсьыд гӧгӧртас вылӧ видзисны 284 миллион шайт. Подрядная организация при уборке территории, когда осматривая это всё дело, конечно. Подряднӧй овмӧсса уджалысьяс кор аддзӧны, мыйкӧ жугӧдӧма, дерт, челядь тайӧс вӧчисны, бара и бара дзоньталӧны, и колӧ быд ногыс мынтӧдчыны вандализмысь. Карса йӧзлӧн ӧні эм кӧні гуляйтны, но гуляйтӧны оз ӧтмоза. Я миллион раз сталкивалась с ситуацией, когда прекрасную площадь около центрального бассейна дети пытались сломать. Ме зэв унаысь аддзылі, кор мичаник площадь бассейн дорын челядь зільӧны жуглыны. Качайяссӧ тшыкӧдӧны, вывті ёна йӧткалӧны. И медся лёкыс — йӧзлӧн веськодьлун. Верстьӧ йӧз полӧны ӧлӧдны. Тані колӧ ӧтвылысь уджавны право видзысьяслы, администрациялы, став йӧзлы, мед карын збыль лоис лӧсьыд гӧгӧртас. Специалистъяс серти, мыйкӧ жугӧдны окотаыс артмӧ уна помка вӧсна. Тайӧ чӧжӧм скӧрлун, коді сэсся петӧ ортсӧ, улын социальнӧй тшупӧд, оз тӧдны этика да общественнӧй правилӧяс, моральнӧй кутӧдъяс. И дзоньнас обществолӧн омӧль бытӧвӧй культура. Йӧзлысь уджсӧ оз донъявны, унджыкӧн лоӧны потребительясӧн. Меным ставыс долженӧсь, а ме абу. Татшӧм мӧвпалӧмсӧ сьӧкыд вежны, но позьӧ. Колӧ, мед ӧнія веськодь йӧзыс дугдісны видзӧдны вандализм вылӧ бокисянь, матыстчыны, ӧлӧдны, гӧгӧрвоӧдны, веськӧдны бур туй вылӧ том йӧзлысь эбӧс. А медбурыс, мед асьныс мыйкӧ вӧчасны: идраласны керка йӧр, мавтасны лабичьяс, дзоньталасны жугӧдӧм качайяс да весиг вӧчасны ассьыс арт-объект. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал. Ухтаса отсӧг сетан «Милосердие» фондлӧн выль керка. Карса администрация та могысь юкис Октябрьскӧй улич кузя керкалӧн медводдза судтаысь дзонь жыр. Пансис ремонт, колана материалъясӧн отсаліс сэтчӧс крам. Сӧмын колӧ и содтӧд отсӧг. Ещё есть подвал, который нужно отремонтировать, есть кухня, которую нужно отремонтировать. Но сейчас мы в данный момент ремонтируем только верх. Эм нӧшта гӧбӧч, сёянін, кӧні колӧ вӧчны ремонт, ковмас оборудование, вештысьны тшӧтъяс кузя. Миянлы колӧ отсӧг, мед ми вештысьнысӧ вермим. Фондлы колӧ сьӧм да мебель: стеллаж, полка, вешалка да мукӧдтор видзӧм улӧ контейнеръяс. Ставсӧ позьӧ вайны выль инӧ нин, а гуманитарнӧй отсӧг важ инпас кузя. Карысь петігӧн кевмысян керкаӧ. Дзикӧдз выль инӧ вуджасны тулыс кежлӧ. Улич вылын гора юргӧ шылад, а автобус пыдди йӧзӧс новлӧдлӧ вертолёт. Со татшӧм аслыссикас олӧм Ылі Закарвань грездын. Сэтчӧ воӧдчыны сьӧкыд, но олӧмыс пуӧ. Усинскысь воӧдчыны татчӧ кыкысь сувтлӧмӧн: Усть-Лыжа да Селлябӧжын. Вертолёт и пошта, и такси пыдди. Закарваньын 100 керка гӧгӧр сулалӧ. Олӧ 300 морт, а артмыліс грездыс 19-ӧд нэмын. Он приехал из Ижемского района, из деревни Вертеп. Менам рӧдвуж воисны татчӧ Вертеп грездысь лямпаясӧн 11 арӧса пиыскӧд. Корсисны местаяс, кӧні уна чери да пӧтка. Медводдзаӧн, мый усьӧ син улӧ, сиктын гораа юргӧ шылад. Олысьяс та дорӧ велалісны, радиоыс оз лӧньлы 60-ӧд вояссянь нин. Даже во время войны, если света не было. Война кадӧ весиг радио дугдывтӧг юргис, став юӧрсӧ фронт вылысь тадзи тӧдмавлісны, а миян кӧ би кусас, телевизортӧг колям, радио пыр кутас уджавны. Машинаыс тані этша, а со понъяс да кӧръясыс тырмымӧн. Тӧлын Закарваньын весиг ордйысьӧмъяс нуӧдлӧны кӧръяс вылын. Тайӧ тані важся традиция нин. До школы, до 7 лет я ездила в тундре с родителями. Школаӧ мунтӧдз ме пыр кӧръяс вылын ветлі, тундра кузя. Миянлы тайӧ абу мыйкӧ дивӧ пыдди, ставныс тайӧс кужӧны тані вӧчны, а ӧні ичӧт челядь асьныс кӧръяс вылын ветлӧны. Закарваньын ӧнӧдз эм чери кыян торъя местаяс, вӧралан угоддьӧяс. Волӧны татчӧ шойччыны карса шумысь, а тані век лӧнь. Вертолёт воӧ выльлунӧ и бӧрсӧ лэбӧ четвергӧ. Быд окотитысьлӧн эм позянлун волыны ылі войвывса пельӧсӧ. Елена Хозяинова, Евгений Стокас, Артём Соколов, «Юрган» телеканал, Закарвань, Усинск район. Луздор районса Сернӧс сиктын луншӧр кадӧ некымын мужичӧй гусялісны сэтчӧ стӧчанатор. Айму вӧсна Ыджыд тышын погибнитӧм боечьяслӧн стела дорын быдмис коз да нимкодьӧдіс сиктсаясӧс, кодъяс тшӧкыда вӧчлісны пу дорын фотояс. Сӧмын воддза лунӧ некодлы тӧдтӧмъяс локтісны да кералісны козсӧ. Асывнас тӧдмалісны, мый пу нуисны Абъячойӧ. Буретш сэні сійӧ кутас сулавны выль вося гажлунъясӧ. Тайӧ ёна шогӧдіс сиктса олысьясӧс. Найӧ оз гӧгӧрвоны, кыдз став район пасьтала эз сюр мӧд коз пу. Виктор Савин нима драма театрын пуктісны Антон Чеховлысь «Каштанка». Петкӧдчӧны республикаса том йӧз театрысь ворсысьяс. Тайӧ понлӧн морт дорӧ радейтчӧм йылысь висьтасьӧм. Сӧмын шог вӧвлӧмтор йылысь юӧртӧны клоунъяс. Режиссёрлӧн выль видзӧдласног йылысь висьталас Анастасия Тюрнина. Со тадзи Каштанка корсьӧ ассьыс кӧзяинӧс карын. Шӧр рольыс Александра Рочевалӧн. Ворсны понйӧс велӧдчӧм мортлы, чайтам, вывті кокни. Но тайӧ ӧд Чеховлӧн история. Сэні да спектакльын олӧмыс сувтӧ нёль кокаяслӧн синмӧн. Шуам, со татшӧм ыджыдъясӧн аддзӧ Каштанка йӧзӧс. Я сравнивала это, чтобы мне было легче. Это может быть какой-то... Эм менам гусятор. Ме ворсігӧн мӧвпала, быттьӧ воши мам дорысь ыджыд карын, кор ичӧт на. И тайӧ отсалӧ спектакль чӧж кутны колана сьӧлӧмкылӧмъяс, полӧм. Спектакль дасьтігӧн вежсьӧ и ворсысьяслӧн мӧвпалӧм. Найӧ пыр тшӧкыдджыка кутӧны казявны ывлаысь да жалитны шӧйтысь пемӧсъясӧс. А ас пырыс шуӧны найӧс: со менам чой либӧ вок. И ставыс сы вӧсна, мый Чеховлӧн «Каштанка» — пемӧслӧн морт дорӧ помся муслун. История о любви, о любви и... Радейтчӧмлӧн история, мортӧс дугдывтӧг пыдди пуктӧм. Кор понлы мортыс Ен пыдди, сійӧ оз аддзы нинӧм лёксӧ сылысь, радейтӧ, и таысь дась сетны ас олӧм. Драматургия материалысь Чеховлӧн висьт вылӧ абу, но авторыс пӧ сетӧ позянлун мӧвпавны. Та вӧсна артмис клоунада. А сцена вывса паськӧмыс кокни, декорацияясыс ӧдйӧ вежласьӧны. И когда мы работали... Уджыс зэв ёна воис сьӧлӧм вылӧ, кор дасьтім костюмъяс, и серавлім, и бӧрдім, и вежлалім унаысь ставсӧ. Денис Рассыхаев 3 час асылын воис да шуӧ: тадзи пӧ вай вӧчам. Чехов отсаліс ёна. Репетиция дырйи артмисны сьӧкыдлунъяс циркӧвӧй номеръяскӧд. Но аддзисны петан туй, корисны акробатъяс школаысь артистъясӧс. Том йӧз театрлӧн «Каштанка» видзӧдӧны нюмсорӧн и та кадӧ синваӧн. Приезжал замечательный артист жанра клоунады Андрей Запускалов, который дал нам... Воліс клоунада жанрын петкӧдчысь миян мастер-класс вылӧ. Этша, дерт, тайӧ, но ми старайтчам. Став пемӧсыс ёна радейтӧны ӧта-мӧдсӧ. И кор вошӧ тӧварышыс, шогалӧны, и ме пыр бӧрда видзӧдігӧн, синва люзьгӧ. Миян снимайтан котыр воліс «Каштанка» медводдза петкӧдчӧм вылӧ, муніс сійӧ бис вылӧ. И позьӧ шуны, спектакльыс вӧрзьӧдас сьӧлӧм и том, и верстьӧ йылысь. Анастасия Тюрина, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал. А ӧні миянлы тӧдчана юӧрдорӧ. «Юрган» телеканал босьтіс эзысь «СМИротворец» ставроссияса журналистъяслӧн вермасьӧмын «Усть-Цилема да Усть-Кара фильмъясысь телевидение» номинацияын. Кыпыд гаж муніс Москваын. Второе место. Телеканал «Юрган», город Сыктывкар. Документальный фильм «Усть-Цилема и Усть-Кара». Награда босьтны миян уджъёрт Елена Красильникова кайис сцена вылӧ национальнӧй челюмдінса паськӧмӧн, мый уналы кажитчис. Таво ордйысьӧмӧ пырӧдчисны матӧ 1200 участник. Ми чолӧмалам уджъёртъясӧс. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын войнас 24, луннас 20 градус кӧдзыд. Интаын войнас 24, луннас 19 градус кӧдзыд. Усинскын войнас 23, луннас 19 градус кӧдзыд. Печораын войнас 22, луннас 18 градус кӧдзыд. Вуктылын войнас 23, луннас 19 градус кӧдзыд. Чилимдінын войнас 12, луннас 9 градус кӧдзыд. Ухтаын войнас 20, луннас 17 градус кӧдзыд. Косланын неуна лымъялас, войнас да луннас 6 градус кӧдзыд. Мылдінын тшӧтш неуна лымъялас, войнас да луннас 19 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын неуна лымъялас жӧ, войнас да луннас 13 градус кӧдзыд. Абъячойын да Сыктывкарын неуна лымъялас, войнас 8, луннас 6 градус кӧдзыд. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс, став бурсӧ тіянлы, аддзысьлытӧдз.